Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Amén. Amén. Gloria a Dios. Diosan samarañapax taqi aka uraqina jikxatasktan aymar parlt'asiri jila kullakanaka, taqpacha jumanakampiw panay munati jila kullakanaka. Jikxatastanwa aka alwatana, aka horasana, aka kawkiritixa Radio Tercer Éxodo uka lugarana, arunt'araktanwa, yuspagararaktanwa, director del radio, aka dueño del radio, jupax permitistu kawkiritix programa Markax Mistsunxam, uka programan aymarana, nuestro hermano pastor Lino Mollericon jupax siempre sapa sawarunaka, aka lugarana arst'aski Diosana arunakapa. Y yuspagararaktanwa pastor Azaro, hermano pastor, jupax jikxatasi viajena jichhüru, ña jupax seguramente viajarantaskpachka, ¿no? Esposapampi, Diosax bendispan, pastor, Diosaw yanapt'ätam, uka viajena, jumax siempre sarasktawa, Diosana obraparu, Diosana arunakapa arst'iri, Diosana negociopankaskaraktawa, pastor, Diosaw yanapt'ätam, Diosaw bendispan esposamaru, arunt'ansmaw, hermano pastor, aka alwatan. Bueno, ukhamasti, jila kullakanaka, taqpacha aymar parlt'asiri jila kullakanaka, aka ciudarana, ukapachparaki taqi campo chiqanakana, jumanakax ist'apxta Diosana arunakapa, aka alwatan arunt'anismaw jumanakan jilatama, hermano Benedicto Valero, jupax siempre serviski aka lugarana Diosaru, Tabernáculo del Señor Jesucristo, Huayna Potosí lugarana. Diosay bendispan taqpacha radio ist'irinaka, jila kullaka, arunt'atäpxtaw Jesucriston sutipxaru. Ukapachparaki arunt'anwa campo chiqanakaru, Tiahuanaco, Antamarca, taqi Mazo Cruz, ukhamaraki Achica, uka lugaranakana ist'apxi Diosana wawanakapax. Ukapachparaki arunt'an anqax lugaranakaru, Perú markanu más que todo, jila kullakanakax isch'ukipxi, Cayapomata, ukhamaraki Juliaca, Jasana Grande, Bancani lugarana, hermano Simón, esposama, arunt'atäta aka alwatana. Kamisak jilata, jumax serviskta Bancani lugaran, esposamampi, hermana Rosa, Diosay bendispan, aka alwatana arunt'atätaw. Ukapachparaki Yaputira lugarana, hermano pastor Orlando Mayta, ukhamaraki esposapa, hermana Aurora, arunt'atarakïtawa aka alwatanxa, jumanakax sarasipktaw Diosaru siempre servisina, Diosaru suyt'asina, uka Yaputira lugaranxa. Siempre jumanakax sarantasipkakim, pastor Orlando Mayta, sayt'asim Diosana arunakapam. Ukapachparak arunt'an taqpacha familia Quispe, Yaputira lugarana, ¿no ve? Jupan siempre sirvipxi Diosaru, qalltasina, hermano Pedro, esposap hermana María, jumanakax sirvipxta uka lugarana Diosaru, Diosay bendispan, Hermano Pedro, jumax siempre arkaskakim Diosaru, taqpacha familia, ukhamaraki wawanakapa, hermana Sonia Quispe, ukhamaraki hermano Orlando Huanca, jupanakaxa Brasil lugaran ist'apxi, akarar isch'ukipxaraki. Diosay bendispan hermana Sonia, ukapachparaki hermana Rebeca, esposomamp jumax Abraham Qallata, jupax Ramos lugaran isch'ukipxi, uka lugaran jupanakax sirvipxaraki Diosaru. Diosay bendispan hermana Abraham, sarantaskakim, siempre apoyasa, pastoraru, presenciampi, jan ch'am jiwt'ayasa, jan qarjtasa, sirviskakim Diosaru, hermano Abraham, esposomamp hermana Rebeca, Diosay bendispan. Hermana Felipa, ukapachparaki, esposomamp Elías Gómez, Arequipa markan jupanakax sirvipxi, uka lugaran isch'ukipxaraki, akapachpa Radio Tercer Éxodo. Ukapachparaki hermana Roxana, hermano Rubén, esposomampi, Juliaca lugaran jupanakax siempre isch'ukipxi, aka Radio Tercer Éxodo. Ukapachparaki hermano Daniel Quispe, hermano Josué Quispe, jupanakaxa Lima markana ist'apxi, isch'ukipxaraki, akapachpa radio. Diosay bendispan taqpacha familia Quispe, Yaputira lugaran qawqhanitix tantachtasipkta, arunt'atapxta Jesucriston sutipxaru, aka alwatan. Ukhamarakiw, aka campo chiqanakanxa siempre utji, yaqha lugaranakanxa, markanakansa, isch'ukipxi Diosan arunakapa. Ukhamasti Diosay bendispan aka alwatanxa, Diosana munasiñap utjkipan, Diosax mä juk'a tiempo mayt'askistu aún todavía, ukatwa aka alwatanxa qhatastan aka radiona, parlt'asiñataki Diosan arunakapa. Ukhamasti, kawkha chiqanakanta ist'apktaxa, camponakanxa, jumanakax ist'asipkakim, aka arunak ist'asinsti, katuyasipxan Diosar juk'ampi, juk'ampi, kunalaykutix tiemponakax janiw utjxit noviatakix, Jesucristox ni noviap aptasir jutxani, ukatsti jiwasanakax aka uraqs jaytawayxarakiñäni. Diosay bendispan ukhamax taqi jila kullakanaka, ukhamasti aka alwatanxa parlt'asiñäniwa Diosan arunakapa, qawqtix Diosax yanapt'kistani, Diosax jiwasanakarux siempre bendecistani. Ukhamasti janira aka Diosan arunakapa liyt'askasinsti, munaraktanwa mä q'uchu q'uchu ist'aña, uka q'uchu tuqi Diosaruxa jak'acht'asiñäni, ukatwa oracionar puriñäni, oracionar puristin Diosan arunakapa liyt'asiñäni aka alwatan. Ukhamasti, jilata operador, uskt'amay mä q'uchu, mä alabanza, uka q'uchumpi Diosaruxa jak'acht'asirakiñäni. Gloria al Señor, Diosay bendispan, hermano. Aleluya. Gracias, Señor. Aka pachan jakañax mä panqarar uñtatawa. Mä qurar uñtat wañsurikirakiw jaqin jakawipax. Ukampisa mä thakiw utji jumataki nayataki. Ukasti Diosaru iyawsañasa taqi chuymasampi, jakkir sacrificio sapa maynis luqtasiñasa, wiñay jakañ jikxatañataki. Aka pachan jakañaxa mä panqarar uñtatawa. Aka pachan jakañaxa mä panqarar uñtatawa. Mä qurar uñtat wañsurikiw jaqin jakawipa. Qurar uñtata wañsurikiw jaqin jakawipa. Aka llakit markaparu arunakap parlañäni. Aka llakit markaparu Yapt'ayasipxitay munasir Cristo, jumarukiw makhatanipxsma. Janiw chuymanakaxan askipkti wawamapxt sañataki. Kunayman pantjasiñanakaruw puriwayapxta arunakam armt'asisa. Yanapt'asipxitay qullan Cristo, arunakamampiya wayt'asipxita. Khitirurak arkapxirista, juma sapanakwa wiñay jakañ arux utji. Ukatwa janqhir uñtasa, juma saparuki kusisit chuymanakaxampi arkañ munapxsma. Khuyapt'ayasitay Cristo, jumarukiw makhatasma. Khuyapt'ayasitay Cristo, jumarukiw makhatasma. Arunakam qhanañchaña yanapt'asipkitay. Arunakam qhanañchaña yanapt'asipkitay. Amén, gloria a Dios. Dios bendispan, uka suma q'uchuru, uka q'uchunaka siempre jiwasanakatakix aski suma yanapt'arakistu, aka janchi jakäwin jiwasanakaru, munat jila kullakanaka. Ukhamasti Diosax bendispan, liyt'asiñäni Diosan arunakapa, janira liyt'askasinsti, oracionaru jak'acht'asiñäni, Diosaru mayt'asiñäni aka alwatana, jumax jila kullaka, sartasxsta, ni aka radiox sintonisxaraksta, ukhamasti jumax mayt'arakimay Diosaru, nayachika aka alwatana, arunakapa liyt'asiñataki. Gloria al Señor. Qullan suma munasiri jach'a Dios Awki. Aka uraqsa, ukhamaraki alaxpachanaks lurt'ta, qullan suma Dios Awki. Wasürus, jichhürus, wiñayan wiñayatakis jumapachpa. Qullan suma Dios, aka alwatanxa, juman iraqatamanxa, jikxatasipxta aun todavía, jakañ utjkipan janchina. Señor, juman graciam tuqi mayt'asinipxsmaw Dios. Juman khuyapt'asiñamax utjkipan aun todavía, yanapt'asipxita, jumaru, jak'amaru puriñataki. Aka chuymanakax wakichtam, amuyunakax jumatak ask wakichtam, qullan Dios Tatay. Aka alwatanxa, qawqhanitix ist'apkani, aka arunakamsa, aka a través de radio tuqxa, bendist'am, jila kullakanakaru, wayna, tawaqunakaru, wawanakaru, taqpacha, aka uraqpachan qawqhakamatix purki aka radiox, jumay bendist'am, chuymanakaps jist'artam, amuyunakaps ukhapachparak jist'artam, Dios, jumataw taqi ch'amani, taqi yatiñ kankañani, alaxpach lurt'iri, Dios Tata. Yanapt'asipxitay aka alwatan ukhamax nanakaruxa. Señor, jumapachpa arunakamax parlt'apxit, nayarus yanapt'ita, nayax jani kunakts solamente graciam tuqi, jikxatasta akawjan, qullan sutimaru, jak'acht'asisina Awkixay. Jumaki yanapt'ita ukhamasti, nayarux lakajs q'umacht'am, amuyujsa, chuymax jumatak aski, ukatsti kunäkitix arunakamax parlt'aña, ni parlt'atax arunakamasa, uka arunakamakiw nayas arst'arakït, qullan suma Dios Tata. Yanapt'itay ukhamax nayaruxa, katt'ayasipxsma aka momenton permitipxitay arunakam liyt'asiña, y ukatsti aka arunakamxaru bendist'apxit jilarkiri, siempre nanakaru janchina qullan suma Awki. Yuspagaratamay ukhamasti, qullan suma Dios Awki, permititay arunakam liyt'asiña, juman sutimxaru liyt'asipxä, kawkiriti juman sutimax qullanak Jesucristo, juman sutimxaru, permitit liyt'aña qullan arunakama, ukhamaraki aka mensaje qillqt'at predikt'ataki, uka mensajsa parlt'asiñataki. Gracias, taqpacha wawanakamax ist'apki, jupanakarus bendist'am, yanapt'am aka alwatan. Sasaw mayt'asinsma, Jesucristo qullan santo jach'a sutimaru ukhamäpanay. Amén. Gracias, Señor Jesucristo. Amén, amén. Bueno, ukhamasti, liyt'asiñäni Diosana arunakapa, kawkhantix jikxataski aka alwatanxa arunakaxa, khaya Evangelio de Lucas, uka lugara liyt'asiñäni munat jila kullakanaka. Gloria al Señor, gracias, Señor Jesucristo. Evangelio de Lucas, Machaq Testamentona, capítulo 17, y uka pachparaki versículos 26 y 27, uka pä pasajenakatwa liyt'asiñäni munat jila kullakanaka. Evangelio de Lucas, capítulo 17, versículo 26 y 27. Akham sasaw si castellano arunxa, Diosan arunakapax. Gloria al Señor, liyt'asiñäni Jesucriston sutipxaru. Y como fue en los días de Noé, así también será en los días del Hijo del Hombre. Versículo 27. Comían y bebían los hombres, tomaban mujeres, y las mujeres maridos, hasta el día que entró Noé en el arca, y vino el diluvio y destruyó a todos. Gloria al Señor. Diosax bendispan aka arunakapan. Ukhamasti, liyt'asirakiñäniw mä lugarampi, Génesis. Gloria al Señor. Génesis capítulo 19. Uka chiqampi liyt'asiñäni munat jila kullakanaka, aka alwatan. Génesis 19, versículos 23. Akham sasaw si. El sol salió sobre la tierra cuando Lot llegó a Zoar. Gloria al Señor. Diosax bendispan. Entonces llovió Jehová sobre Sodoma y Gomorra azufre y fuego del parte de Jehová desde los cielos. Destruyó las ciudades, a toda aquella llanura con todos los moradores de aquellas ciudades, y el fruto de la tierra. Gloria al Señor. Entonces la mujer de Lot miró atrás y a espalda de él, y se volvió estatua de sal. Gloria al Señor. Diosay bendispan aka qullan arunakaru. Munat jila kullakanaka, taqi radio ist'iri creyentes, cristianos, aka tiempona. Aka qullan arunakap liyt'astan aka alwatanxa. Kunjamatixa Lucas libronx liyt'astan arunakax siwa, kunjamatixa Noén urunakapana, uka pachparakïniwa aka tiempon kunapachatix aka ña segunda venida jutkan ukhax, jaqin yuqapan jutäwipax sarakiwa. Gloria al Señor. Como fue en los días de Noé, así también será en los hijos del hombre. La venida del Hijo del Hombre. Diosax bendispan, hermano. Kunjamatix khä Noén urunakapana, ukhamarakïniwa jichhüru jaqin yuqapana urunakapax. Kunanakansa, hermano, khä tiemponx kunapachatix Noé chachax, profeta Noé, predican Diosan arunakapa, ukatsti, ukat profetax parlaskänwa Diosan jutäwipat. Kunas pasani aka uraqxanxa. Gloria al Señor. Jichhürux ukhamarakiw, hermanos cristianos, creyente jilata kullaka. Jan walt'añanakax utjiwa, walja chiqanakana, camponakansa, ukapachparaki markanakansa, yaqha markanakansa, ist'asirakiw wali ch'axwa, jan walt'añanaka, thithiyasiñanaka, colerasiñanaka. Hermano jila kullaka, tiemponakax wali mayjäxiwa. Tiempox wali mayjt'atäxiwa, jila kullaka. A vecesax creyentenakas ukhamakïxaraktanwa. Urasasax armasxiw creyentex Diosan arunakapat. A vecesax janiw utjkiti arunakax ukakama, chuymanakasanxa. Jan ukasti, jan wali arunakakixiw, jan wali pensamientonakakiw utji amuyunakansa, chuymanakans, creyentenakanxa. Gloria al Señor. Diosan arunakapax saskiwa, ukanakax ukhamäskañapaw. Khä Noén urunakapanxa, jila kullaka, kunapachatix Diosan profetapax predicaskän, Diosan arunakap yatiyaskän, janiw khitis istkänti, jila. Janiw khitis yäxkänti, jila kullaka. Uka tiemponx qhispiyasiñax solamente kimsa qallqu personakïna. Gloria al Señor. Ukapachparakiw liyt'astan Génesis qillqatanxa. Khä Lot sutini Diosan wawapa jikxatasin jupax Sodoma lugaran, Sodoma y Gomorra, uka lugaran jikxatasin. Ukkhan jupax servirakïn Diosaru, esposapampi, ukapachparaki wawanakapampi jupax uka lugaran. Gloria al Señor. Aka mensaje kawkïritix aka última edad Diosan khithatapax, nuestro hermano William Branham jupax predikt'an aka mä mensaje, ukan temapasti satarakiwa, iglesiax aptataxpachäniti, iglesiax sarxpachäniti, janira yant'anakax qalltkipana, janira aka uraqix tukkhatäkipana, jan walimpi, kunjamatix Pedro qillqatanx arunakax yatichistu, ukhamäxpachäniti, munat jila kullaka. Aka uraqix sarakisat ninampi, juiciompi tukkhatäni. Nina juiciompi q'ala aka uraqix q'umachatäxaniw sarakisa. Entonces, ukax ukhampunïnipï, jila kullaka. Entonces, Diosaxa janira taqi ukanakax paskipana khithaniwayxistu jiwasatakixa mä mensajero, mä profeta Diosax khithanxi, ukan sutipasti nuestro hermano William Marion Branham, jupa tuqiw qhanañchasx taqi Diosan imantat arunakapax. Gloria al Señor. Jichhüranakanxa ist'asiwa markanakanxa. Por ejemplo, khä anqa markanakan wali jach'a ch'axwanak, yiranakaw utji. Ch'axthapïwix walipuniw ist'asi. Uka a través de redes sociales, siski ukanak tuqixa, jumax ist'arakpachatapï, jilat kullaka. Pero hermano. Ukanakax ukhamäskañapaw. Ukanakax pasaskañapaw. Janiw jumax ukanakatxa mayjt'asiñamäkis. Porque Diosan arunakapax si kunapachatix ukanakax ist'asinixa, niyapuniw lij jiwasatakix utjaski. Mä dedención ukax jak'achasisinki. Gloria al Señor. Kuntix predict'away aka mensaje jumanakan utjaptamwa. ¿Se irá la iglesia antes de la tribulación? Ukax mä jiskt'arakipï. Ukhamas Diosan iglesiapasti, iglesias sarxpachänit janira, uka jan wali ch'axwaña tiemponaka purinkipana, sartkipana, ukhat iglesiax sarxpachäni. Gloria al Señor. Jisa. Aka jilatas William Branham, jupax predict'arakipï aka mensaje. Mä uru si jupax kuñt'istu. Jupax puriskänwa khaya kawkïritix sataki India lugararu, gloria al Señor. Visitänwa jupax khaya India, uka país. Ukan lugaranxa parlañataki Diosana arunakapa, gloria al Señor. Kawkïritix khitataki aka séptima edad, último mensajero jiwasanakataki, kuñt'istu jupax. Khaya markax siwa, kunapachatix purta siwa, India markaru, ukat purisinsti, pasanipätaynaw mä jach'a terremoto, mä jach'a uraqi khatatïwi, mä jach'a unuxtäwi. Gloria al Señor. Phaltkipana mä päru kimsüru, pasañapataki uka terremoto. Mayormente siwa, kha India markan utjiw walja jach'a alto murallanaka, wali jach'a alto edificionaka, ukasti mayormente qalampi pirqt'ata siwa. Uka markan utjpachän mä jach'a muro, edificionakas qalanakamp lurt'ata, ukham. Jichhax kunas utjän uka lugaranxa, uka qalanakan, uka muros, ukaru jakasipxirïtayna jamach'inakax, ukaru jupanakax lurasipxirïtayna nido, ukax tapa, ¿no ve? Ukwa lurt'asipxirïtayna, ukanwa jupanakax ikipxirïtayna kha aves, pájaros, uka jamach'inaka, ¿no ve? Jayp'u tuqirusti, ukhamarakiw wakanakas, uywanakax ch'iwirt'asiñataki jak'achasipxirïtayna. Uka pared, uka jach'a muralla, uka uyu, uka jak'aru ch'iwirt'asiñataki uywanakax puripxirïtayna, lupi urasanakan, wali lupintki lupix uka urasanak, y ukapachparaki wali aguaceronakas purintchi, thayanakas thaytchi, wali ch'amampi sartchi, ukhax, uka jamach'inakasa, uka caverna sataki, uka lugaranakar, uka qala, qala p'iyanakaki, ukanakaru jupanaka mantxapxirïtayna, uywanakas ukapachparaki. Pero kunas pasi jila, kullaka, pasatayna, profetax akan cuentistu. Uka terremoto ukax janira paski phaltkipana, janira purkit mä pä uru phaltkipana, mä urukiw sipï, janiw uka jamach'inakas, uka pakanakas, uka cóndor ukanakas, uka qalanakankapxirït, jupanakax ikipxirïtayna, uka uywanakas, wakanakas, jach'a animalanakas, ch'iwirt'asiris, thayansa, kuna aguaceronsa, jupanakax makhatapxirïtayna, imant'asir uka lugararu, pero mä urusti Janipuniw jak'achasxänti uka jamach'inakax, ni uka cóndor ukanakas, ni águila ukanakas, ni wakanakas, ni ovejanakas, ni kuna jan jak'achasxapxänti siw. Uka muralla, uka jach'a edificionaka qalat luratäk ukanakarux. Jupanakax juk'atwa, juk'atwa mistuwayxapxatayna. Gloria al Señor. Juk'at, juk'at jupanakax jithiqtxapxi, yast jupanakarux kunas khitis kaspa jan jak'achasxapxänti, porque uka paderax tinkusxaniw, uka jach'a edificiox allitatxaniw, jan jak'achasxapxänti sasas siskaspa, jay ukhamaw khä uywanakax jithiqtxatayna. Uka pared, uka edificionakat, uka jach'a murallanakat, jila kullaka. Gloria al Señor. Ukwa kunt'istu aka mensaje, ¿se irá la iglesia antes de la tribulación?, uka mensajen profetax predikt'away, ¿no? Entonces, ¿kunats ukax ukham pasxatayna? Phaltkipana mä pä uru todavía. Janira uka uraqi India markan ukax paskatayna uka terremoto ukax, uraq khatatipi ukax, ukhaw uka jamach'inaka uywanakax jithiqtxatayna. Gloria al Señor. Porque aka animalanakax, aka criaturanakaxa, Diosana lurt'atänpi. Diosana creacionapän jupanakaxa. Jullkuwata Diosax sän jupanakarux jithiqtxapxam uywanaka, aves, jamach'inaka, jan jak'achasxapxamti uka lugararu, kunalaykutix akat pä ururuxa terremoto sucedini, terremoto pasani, aka markar ukatsti taqi ukanakax q'alwa thunthaptxani, jupa tinkuwayxan, allitatxani ukanakax, pero jumanakasti mistxapxam uka lugarat. Gloria al Señor. Jila kullaka, aka Noé tiemponxa, kunapachatix aka uraqix Diosan graciap tuq, Diosan munañap tuqixa, uma juiciompi q'ala tukjatäñapäkänxa, hermano, Noé chachax mantawayxänwa. Uka arkxa jist'ant'awayxänwa Diosapachpa, y ukatsti uka manqharu taqi jupan wawanakapa, jupa Noé chacha warmi, ukhamaraki panpacha yuqanakapa, esposanakapa, mantawayxän. Ukhamarakiw uywanakas, taqi uywanaka, taqi jamach'inaka, mantxän uka arkaru, y ukatsti llawint'awayxänwa Diosax. Niya paspachänwa pä uru, arunakapax siw kimsa uru, phichqa suxta uru, janipuni awasirux kunas utjkänti. Kimsaqallqu uru, niya qhantatkipanwa, Diosax purirtayänxi uka awasirunaka. Diosan arunakaparjama, q'ala uka awasirunakax alaxpachanakax jist'arti, cataratanakax jist'arti, ukatsti uraqinakat ukhamarakiw umax misturti, alaxpachat ukhamaraki umax q'al aka uraqpachwa phuqharawayx uma juiciox, jila kullaka. Taqi jaqinaka, reynaka, presidentenakas, qullqininakas, qamirinakas, creyente, suyt'irinakasa, taqiniw jiwarxapxäna uka uma juiciompi. Gloria al Señor. Ukanwa aka Noé, kuntix Noé profetax predicaskän uka tiempon. Qawqhanitix qhispiyasiñapäkän, ukhakiw Diosan graciap tuqix jikxatas qhispiyat. Ukapachparaki aka Lot tiemponxa, liyt'asan Génesis libronx siwa, kunjamatix Lot chachax Mistxi khaya Sodoma y Gomorra, kunalaykutix uka markax wali jan walinakaru purxatayna, jullkuwatwa Diosax amtäna, Diosax colerasïna, Diosax q'apisitayna, ukatsti uka Sodoma y Gomorraxa tukjañataki ninampi. Gloria al Señor. Janira uka purkipanwa Diosax säna, mistxam Lot, jumax mistuwayxam, kha Zoar sata uka qullur iskapxam, imillawanakamampi, ukhamaraki pä imillawamampi, esposamampi. Gloria al Señor. Janira uka nina castigox purkän Sodoma y Gomorraru, jani Lot chachax turaway purkänti kha Zoar sataki uka lugararuxa, jani Diosax kun lurkänti, hermano. Más bien arux sän escapate, date prisa, siw Génesis lugaranx, ¿no ve? Janitix purkät todavía, janiratix purkätax kha qulluruxa, kha kawkharutix saram jisksma ukharuxa, janira todavía nayax kuns lurañ purirkti Sodoma y Gomorraru. Gloria al Señor. Ukapachparakipï aka terremotoxa jani pasañapäkatayn todavía. Tukusiñapäkän, aka India markan, hermano, terremotox thunthaptkän, ukhakha animalitonakarux Diosax sän mistxapxam. Yast jumanakax jithiqtxapxam, jan mantxaptxamti, kunalaykutix akat pä ururu aka edificionakax thunthaptxani, aka jan walt'añ terremotox utjki ukaw lix thunthapiwayxan. Sitix jan mistupkäta jumanakax jiwarapxasmaw akanxa. Más bien jumanakax jan ukar jak'achasxapxanti ovejanaka, jan jak'achasxapxanti wakanaka, jan jumanakax jak'achasxapxanti jamach'inaka, palomanaka, jumanakax jithiqtxapxan. Gloria al Señor. Jila kullaka, taqi ukanakaw kha urunakan pasi, Noén urunakapan, Lot chachan urunakapan, ukhamaraki jilata mensajero nuestro hermano William Branham, aka India markan kunjamatix pasañapätayn terremotox ukat. Ukanak janir paskipanxa, uka animalitonakax, jamach'inakas taqikunas mistxatayna, munat jila kullaka. Jichhax sarakis pachpakïniw jaqin yuqapan jutäwip, aka segunda venida, ukan urunakapanxa, uka pachpakïniw sarakis jila kullaka. Yaqha chiqanakanx Diosan arunakapax mensajenx arst'aniw jilatas William Branham jupaxa, sí, taqi iglesianakasti pasañapawa uka tribulacionaru. Mandaskakipuniniw jan walt'añarux, pero mä cosa utji, jila kullaka. Mä coswa Diosax jiwasanakarux sistu. Ukasti noviaxa janira taqi ukanakax qalltkipana, janira taqi ch'axwanakax purinkipana, janirar suma taqi pruebanakas, jan walt'añanakas qalltkipan, noviax aptatäxani akapachatxa. Gloria al Señor. Noviasti aptatäxani, janira taqi ukanak paskipan. Jila kullaka, noviax suyt'askiw mä rapto. Noviatakix utjiwa mä arrebatamiento. Noviax, hermano, jila kullaka, janipuniw kuna jan walsa uñjkaniti. Eso sí, saraki arunakaxa, kunapachatix taqi akanakax sucedinixa, kunapachatix taqi yast apreturax ni sartanixa, ukax qallta, qallta dolor aka uraqpachana. Pero janiw mantkanit, hermano, tribulacionarux. Noviax diferentew, hermano. Noviatakix uka mä jach'a misteriox utji. Eso sí, iglesiasti pasaskanipï kuna jan walinaks, pruebanaks, yant'anaks, pero noviaxa especialaw. Jumax noviataw, jila kullaka. Kunatix khaya Mateos libronx liytan, 10 virgenanakat Diosax parlt'istu. Phichqaninakasti noviänwa, vírgenes prudentes. Phichqanisti janiw noviäkänti, hermano. Eso sí, jupanakax tawaqitanakaskänwa, iglesiaskänwa, jupanakax suyt'asipkarakïnwa Diosaru. Esposoru jupanakax suyasipkäna. Pero espososti jutawayxay mä de repente. Esposoxa mä chikarumaw juti. Ukatsti akaxay esposox akanki misunipxam. Virgen tawaqitanakax, phichqanix jupanakax aceites phuqt'ata, yast katuqapxänwa esposoru. Gloria al Señor. Jichhürux uka pachparakiw, hermano, jila kullaka. Esposoxa akanki, hermano. Esposoxa según arunakaparjamaxa, kimsa etapanakanwa juti. Ukasti voz de aclamación, voz de arcángel, trompeta de Dios, sube acá. Entonces, khitinakatix noviäkixa, khitinakatix ajllt'ata, janira aka mundos utjkän ukkhatpach ajllita, ukasti mä pueblo especial, mä marka, jupatak aski, mä pueblo, ukasti sutipax satawa novia de Dios. Diosan noviapa. Jupanakasti ist'xapxi Diosan jutäwipax kunjamas. Diosan jutäwipax kunapachäxis. Jila kullaka, aka tiemponxa, ukaw Apocalipsis 18:4nx six, misunxapxi markaxa. Novia, jumax jan chikachasinti, kunatix jan walïk ukanakampis, jumarux escogiwaytamwa, jumarux akllistamwa Diosax, janir aka mundos utjkän ukkhatpacha mä noviañapataki. Uka noviax, hermano, khitisa, khitinakatix aka mensaje de Malaquías 4:5, aka última edad khitanita, nuestro hermano William Branham jupax qhanañchawayxistu, yasta arunakap tuqi jupax aka mundsa paqallqkut jupax muytawaya, ukatsti noviax jichhürux tantacht'asi. Jila kullaka, kawkha lugarans tantacht'askta, jumax campo lugaranakans, aka mensaje, kuntix Diosax jiwasanakatakix qhanañchsunxi, uka paqallqu sellonaksa, uka paqallqu eraranaksa, jumax noviaxtapï, hermano. Jichha jumatakix janiw utjkit llakix, kunas khayanakanx susiriskpan, kha markanakan qawqhaskpas ch'axwax, qawqs ukana markanakan apsuskpan, yatiñanakapsa, armamentonakapsa, nuwasiñataki, mä marka contra, mä marka contra. Ukax pasaskañapaw, jila kullaka. Janiw jiwasarux ukax, jumarux mayjt'ayañapäkit. Jisa, yaqhipax piensaraktanpï, yast jiwasanakatakix kunaxrakin, ch'axwax khuyat akat sarti, ist'asi aka urunakanx ch'axwax, yirax utji khaya Estados Unidos markana, ukhamaraki Rusia markampi, ukhamaraki Irán uka markanakampi, lij jupanakax chikapxi ch'ama, uka armamentonakapampi, uka bomba satä ukanakampi, uka misilanakampi, hermano, jaqix ukhama nuwasi. Uka lamar qutas parece que ninajamakiw aqxi. Uka jach'a lamar qutanakanx utji uka jach'a vaporanakax, ukanakas lij ninamayjtaki ukax aqxasmachaki, jila kullaka. Ukax susiriskpaña. Ukanakax Diosax sarakis taqi ukanak ist'xapxäta ukhaxa, jumanakax alaxpachar sum uñtxapxam, katuyasxapxam. Hermano, parece que tiemponakax janiw utjxit. Tiempox sinti tukutäxiw. Awisax janiw creyentenakax uk amuyktanti, ni noviak kawsins. Hermano, tiempox sinti mayjt'atäxiw. Jullkuwatwa Diosax khithanistu jiwasanakaruxa. Kha kunatix qillqt'atäki, Malaquías capítulo 4, versículo 5, uka luranakanx si. Janira taqi aka nina juicio paskipana, aka uraqix janira tukkhatäkipana, kunalaykutix aka uraqix lij jucha mayjtakïxiw. Ukham sarakis arunakax, jila kullaka, jan walt'añanakax lij alaxpachkampuniw makhatanxi si Diosax. Ukat Diosax colerasi, ukat Diosax q'aphisi, ukat jupax amti aka mundo entero tukxañataki, q'umachxañataki uka nina juiciompi. Jichhax janira uka jutkipanwa khithanistu Diosax mä mensajero, ukaw qillqt'at Malaquías capítulo 4, versículo 5, ukanx si, lij janipuni kuns jaytkanit sarakisa. Ni mä llaqa, ni mä rama, ni mä sapha, jucha saphas, nipuni kunas aka uraqin utjkanit. Pero janirara ukaru purkasinsti, Diosax si khithani mä yatiyiri, mä mensajero, ukan tiemponakapanktanwa, ukan urunakapanktanwa, jichhürux, jila kullakanaka. Uka mensajex jiwasanakatakix tantacht'axañataki, jupan markapa tantacht'axañataki, noviapa wakicht'axañataki. Gloria al Señor. Aka uraqix, hermano creyente, janiw utjkiti aka uraqix kunas segurerarax. Janiw kunas utjkit askix, taqi kunas, jila, tukusiriwa. Taqi kunas pasirikiwa. Yant'ax pruebas utjchix, ukax jiwasatak askiki. Gloria al Señor. Hermano, wakicht'asimay. Jan jumax ist'ant ukhamaki. Jan jumax ist'antiyast ukhamaruk uk pasayant por alto. Jan ukasti chiqpachapuni chuymxa wakicht'a. Awisasax jiwasanakax janiw ukarux puyrktant muchas veces creyente. Eso sí, utjiw hermano, iglesianx, jach'a iglesianakans, jisk'a iglesianakapans, programanakax hermano, kunayman kasta, kunapachatix aka arunakax parlasix, parltax hermano, janiw jumarux yäqktamsa ni ist'ktamsa hermano. Kunalaykutix aka pachpa mensajenwa Diosax saski. Diosax muniw taqiniru. Jan aka uraqinx t'aqhisiñarux puriñasataki. Taqi wawanakapaw Diosanktan, pero janiw ukhamäkit. Jan ukasti iglesianakanx, hermano, utjiw diferencias, kunayman kasta diferencianaka utji. Ukasti diferencias denominacionales, si Diosana kitatapax. Taqi ukanakampix, ukhamakiw jiwasanakax akay akhamätan, jupanakax ukaw. Janiw jupanakampix utjkit compañerismox sas. Uskusktan mä barrera siti, barrera de separaciones. Gloria al Señor. Pero Diosan khitatapax siwa, arunakaxa, taqiniruw Diosax jawsaskistu. Jumas nayarus taqiniruw jawsistu. Uka paredes, uka murallas de separación, ukanakax jaqikiw, ukanak ukham piensta. Hermano, ukat Diosan arunakapax sim, yasta aksaxas uma, aksaxas uma, pero ukan utji walja patunaka, walja patunaka ukan utji. Chax, jupanakax munapxi wali suma, utjañapa compañerismo, jupanakax mayist'asipxaspa, pero utjiw mä muralla, janiw ukx puyripkiti fácil pasañ. Pero kunapachatix lluvia tardía si ukax jayp'u aguacerux purintxanixa, ukhalix uka umanakax jilthaptxani, yast uka murallanak pastxani, yast uka pareranak, uka muro de separación, ukatsti uka patitunakax khuysut aksatwa jupanakax apthaptxani. Hermano, jichhürux uka tiemponktanwa munat jila kullaka. Uka tiemponktan jichhürux noviax, hermano, khuysut aksata mayist'asxaña wakisi. Gloria al Señor. Uka noviarukiw Diosax jutan, uka noviaruw Diosax san, makhatanjam akar, uraxiw, yast, kunapachatix Diosax sxanix, sube acá, yast uka urutst aka uraqix jaytjatäxaniw q'ala desierto, kunjamatix aka Israelax jaytjatäkän ukham, jan Diosan, yast ukhaw qalltxanix tribulacionax, ukha qalltxan nina juiciox, hermano. Ukhamax amuytati jila kullaka. Munat jila kullakanaka, campo chiqanakan, kawkhanakantix jumanakax tantacht'asipkta, suyt'asktan, Diosan jutäwipxa, jumax jank'aki jalam, jank'ak wakichasim, iglesiarus purim, jan payst'asisa, jan ch'am jiwt'ayasa, awisax janiw ukax ukhamäkitis, urasax utjxit munasiñax, hermano. Razonanapï Diosan arunakapaxsi, yast aka último tiemponakanxa Diosan munasiñapax lij thayarataxiw. Diosar munañäk ukanakas ukhamaraki lij thayarataw. Janiw utjxiti ukakam Diosar munañax, kunjamatix qalltan jumax iyawskayät Diosar prometkayäta sirviñataki, arkañataki, ukanakax lijuw urasax thayartawayx jila kullak. Chuymanakax, jumanax hermano, jumanax hermana, awisax walik colerxta. Thithiñakiw urasax jutxtam. Colerañakiw urasax utjxi hogaransa. Munat novia, Diosan noviapa. Urasax wawanakas colerayxtam. Esposas awisax colera churxtam. Esposos janikiw jumatakix agrarxtam. Thithik thithxta. Uka colerañakiw utjxi. Diosan arunakapaxa chhaqatakixarakis jila kullaka. Diosan arunakapax tukuwayxi, hermanos. Ch'usaru. Jan jumax khä vírgenes phatwas ukhamax tukuwayxasmat. Jan ukasti jumax noviañamaw jila kullaka. Noviax, hermanos, cambiatakipuniw, Diosatakix aski, wakicht'ata. Chuymamas Diosatak aski. Amuyu más Diosatak aski. Jan jumax mayjt'anti. Jan jumax thayaramti, jila kullaka. Kawkhanakant ist'apxta. Kunjamatix qalltañatakis arunt'anipxsma, jila kullakanaka. Campo chiqanakan. Chuyma jan mayjt'ayamti. Jan thithinti, hermano. Supayax janiw munkaniti. Ukampins jumax wakicht'asim, kunalaykutix redención ukax niyaw purin. Uranakax seguramente ratukiw jutaraki. Aka mensaje liyt'añän yasta ukat urakixarakini seguro. Aka mensaje será la iglesia antes tribulación, uka mensaje, hermanos, profetax si akham, es hermoso que el Señor Jesús viene pronto y por su iglesia. Ese es el más hermoso pensamiento que cualquier criatura que Dios pueda imaginar al salir. Akanax siwa, jila kullaka, niyaw jiwasanakan mantxañäni, machaq lugar uraqiru, machaq utaru, ukan utasansti janiw utjxaniti, achichkipstxaña, janiw utjxaniti, vejez siw, janiw utjxaniti, chuymankipstxaña, janq'uñi k'utanakas janiw utjxaniti, niw utjxarakinis kananakas, jan ukas taqinisa wayna tawaqukixañäniw. Uka pachparakiw usunakas qullatäxani, janiw utjxanit usus uka lugaranx, nunca más, ni aflicción, ni pena, ni yant'a, ni prueba, ni usuña, ni llakisiña, kunsi chhurux manq'a, kunas chhurux aljäsit, janich trabajoña utjanit, janich qullqisti, taqi ukanakax tukusiwayxaniw, kha lugaranxa, kunapachatix Diosax aptxistan. Gloria al Señor, Diosax bendispan, ukhamax wakicht'asiñäni, munat jila kullakanaka, jumax wakicht'asim, juk'ampi Diosar jak'acham, jumax chuymams kampt'am aski Diosatak tuktkiri jumax suyt'am, niya Diosax aptxistan, kunalaykutix tiemponakax sinti jak'a urasakipunixarakiw. Diosay bendispan, aka radionx urax limitirakiki utji, mayt'istu, ukhamax inasan sum tukt'aykstanti, parlt'asiñxa, mayanakanwa sitix Dios munan ukhax parlt'asiskañäni, munat jila kullakanaka, ukhamasti yuspagararaktan aka radioru, jupax permitt'iwayistu, aka mä qawqha minutonaka, Diosay bendispan aka radiorusa, Diosaraki yanappan, operador, aka dueño del horario, Dios bendispan taqi aka maquinanakarusa, ukhamaraki parlt'asiña, de repente Diosax munan jutirinakanxa siempre parlt'asiñataki. Diosampi bendispan, Diosampiki, munat jila kullakanaka, ukhamasti yaqha momentkamay Diosan munkan ukhaxa parlt'asiñäni, sitix janix Diosax jutxanixa yasti jiwasanakax kha alaxpachan jikisxarakiñäni. Gloria al Señor, Diosax bendispan ukhamax Diosampikiya, munat jila kullakanaka. Amén. Gloria al Señor. Qhispiyata markapasti, taqi chuymasampiya Tatitur q'uchunaksa q'uchuñäni. Suma amigosaw Cristoxa, taqi siñasan t'aqi, oración lurañ jaytistu, Tat Diosar awisasi. Jaqinakax llakisiki, jan sumankañ utjipa. Kunalaykutix jan aptan Tat Diosar oracionan. Tukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhanta. Taqi suma Jesusaru, jichhpachay awisasi. Amigo, machkhiskachatan, taqi jichhpach yachäwi sasi, suma amparanakapa, chuyman saman jikxata. Ukat sarnaqast jilata, llakinakam phuqhantata. Taqi suma Jesusaru jispachay awisasi. Amigonakamach jisk'asta, taqispacha awisasi. Suma amparanakapampi, chuymaman samaña jikxatata. Suma amigosaw Cristoxa, akhupax uñjayistu, thuru cruzan t'aqhisisa, juchan manut pagasi, qhispiyata markapasti, jupa layku atipani. Aka amigon confiasa, wiñay munasiñapa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.